بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Нахьву дӀавуьйшур ву, иншааллахӀ. والذي يعرب بالحروف أربعة أنواع. ТӀаккха ша хуьйцуш долу дош хьарфашца, шайн букваш хийцалуш, уьш йиъ вид ю боху. التثنية, то есть двойственное число. وجمع المذكر السالم, тӀаккха множественное число, мужской род, السالم дерг. Так, хӀинца каждый чунна пример ша лур вай. والأسماء الخمسة. ТӀаккха пхиъ исм вай хьалха йийцина йолу. ДагайогӀуш ю, масала, то есть шайн хьарфаш хийцало церан, именно хьаьркаш ца хийцало, хьарфаш хийцало церан. والأفعال الخمسة, пхиъ глагол, уьш ша вай йийцина, хӀокхо юха боху: وهي يفعلان وتفعلان ويفعلون وتفعلون وتفعلين. То есть шайн букваш хийцало церан, хийцам бу церан. Например, تثنية, يفعلان, то есть طالبان ду, хийцалучу хенахь муха хийцало иза? Хьаьркаш ца хийцало, طالبين хуьлу, طالبا хуьлу, طالبي хуьлу. То есть иштта хийцало, дисна ша иштта хийцало. Цхьа пример ялийна вайн туьйрна. Дукха ду вай. فأما التثنية, тӀаккха хӀокхо боху, хӀинца вай дийцинчунна как бы жиммал подробно дуьйцуш вара, и двойственное число, то есть цунах лаьцна вай аьлча, فترفع بالألف. Алифца рафӀ хуьлу цуьнан, например, طالبان аьлла, ба. وتنصب وتخفض بالياء. Насба, хафда цуьнан яъца ду боху, то есть طالبين хуьлу шинне а агӀо. رأيت طالبين, тӀаккха نظرت إلى طالبين, то же самое. وأما جمع المذكر السالم, мужской род салим долуш долу, множественное число, цунах лаьцна вай аьлча, فيرفع بالواو, вавца рафӀ до, وينصب ويخفض بالياء. Насба, хафда яъца до цуьнан. Например, معلمون, вав ду первыйниг. Вукхунна насба, хафда معلمين ду, معلمين хуьлу, то есть я ду цигахь, мим. وأما الأسماء الخمسة, тӀаккха и пхиъ исма вай йийцина ду, церах лаьцна аьлча, فيرفع بالواو, вавца рафӀ хуьлу, وتنصب بالألف, алифца насб хуьлу, وتخفض بالياء, хафда яъца ду. Например, أبوك, например, أبوك вав ду. Насб дечу хенахь رأيت أباك, то есть алиф хуьлу, хафд дечу хенахь نظرت إلى أبيك хуьлу. Диснарш иштта. Кхетта вай цунах. وأما الأفعال الخمسة, иштта и примераш хӀокхо ша ялийнехь гуттар а дика дара, но вай цхьа Делан къинхетамца дагайогӀу вайн цхьа еш. وأما الأفعال الخمسة, тӀаккха и пхиъ и глагол церах лаьцна аьлча, فترفع بالنون, нунца рафӀ хуьлу царна. وتنصب وتجزم بحذفها, нун дӀадаккхарца джазм, насба, джазм дара нун дӀадаккхарца хуьлу боху. Так, и хӀун боху нун аьлча, например, يفعلان, нун ду в конце, рафӀ ду. ТӀаккха насб деш далахь или джазм деш далахь, иза и нун дӀадоккхуш ду, то есть لم تفعلا хуьлу или لتفعلا хуьлу, или ليفعلا, диснарш разница яц, то есть дӀадаьккхина вай нун, хьазф йина цигахь. باب الأفعال, тӀаккха фиъланашна глава бохург ду иза, الأفعال ثلاثة, фиъланаш кхоъ ю. ماض, прошедший хан, ومضارع, настоящий хан, وأمر, и приказ ду кхин. نحو, например, ضرب мадин ду, ويضرب мудориъ ду, واضرب амр ду. فالماضي, прошедший хан, مفتوح الآخر أبدا. Даимна шен тӀаьххьара долуш долу буква фатхьа тӀехь долуш хила дезаш ду иза даимна боху. То есть كتب, например, كتبي, бу хила йиш йолуш дац, даим фатхьа хила дезаш ду цига. والأمر, амр, مجزوم أبدا, даим джазм дина хила дезаш ду. То есть اكتب, например. والمضارع, настоящий хан, ما كان في أوله إحدى الزوائد الأربع التي يجمعها قولك أنيت. ТӀаккха мудориъ, настоящий хан муьлха ду аьлча, муьлха ду хьуна аьлча, шен хьалха, ما كان في أوله, дерг ду шен хьалха, إحدى الزوائد الأربع, Йиъ дополнениех цхьаъ шена хьалха ерг ду иза. Иштта ду уьш, и добавкаш ю уьш, и дерриге вовшах туху ахь аьлча, أنيتك, то есть أنيت аьлча, أنيت. И хӀун бохург ду? Например, كتب, например, хьалоцу вай, أنيت, первый алиф, хӀамза хьалоцу вай, то есть أكتب, نكتب, يكتب, تكتب, кхетий вай, и أنيت мичара даьлла ду. وهو مرفوع أبدا, иза даим рафӀ хила дезаш ду цуьнан, حتى يدخل عليه ناصب أو جازم, шена насб деш долу хьалха цхьа дош даллалц, я жазм деш долу дош хьалха даллалц. ХӀокху кхидӀа примераш ю: فالنواصب 10 وهي. И насб дойтуш долу дешнаш уьш 10 ду, уьш ду боху: أن, то есть أريد أن أذهب, то есть насб дина цо. ولن, кхеташ ду вай. وإذا, кхеташ ду вай. وكي, وكي, цунах кхеташ ду вай. ولام كي, то есть لكي, например. ولام كي, لكي ду-кх. Или просто لِ ала мегар ду цигахь. То есть كي маьӀна долуш долу лам ду-кх, то есть ليذهب. ولام الجحود. لام الجحود бохург хӀун ду? Например, لم يكن الله ليغفر لهم. То есть цхьа хӀума дац, то есть АллахӀ вац царна къинхетам бийр болуш, царна гечдийр долуш, например, пример ялийна, и цхьаьна долуш долу لِ дуй, ليغفر لهم, иштта меттехь долуш дерг, цунах لام الجحود олу. وحتى, цунах кхеташ ду вай, والجواب بالفاء. Фа царна луш долу жаваб, например, цхьа дага догӀу. То есть إذا سألت فاسأل الله, например. إذا سألت فاسأل الله. То есть жаваб луш ду ахь, ахь цхьаьнга доьхуш далахь, Деле деха. То есть иштта долуш долу фа. والواو боху. ХӀокху вав, хӀара хӀокхунна пример муха хир ю? لا تنه عن شيء وتفعله. Эр ду-кх вай. То есть цхьа хӀума ма де ма ала, эхь и да деш. Например, иштта цхьа хӀума олуш вуй хьо, вав долуш ду цигахь, وتفعله, то есть и цигахь насб дойту иза вав боху. وأو, أو, и маца ду, и حتى маьӀна дуй, حتى долу маьӀна хуьлу иза أو. То есть иштта маьӀне долуш ду, и цундела лаьзина ду иза. Например, Къуръан чохь вай шуна дагадагӀахь дийшира, тафсир доьшучу хенахь, муха дара иза? ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون бохуш аят дийшира-кх вай, и ду хьокхахь дуьйцург. Так, والجوازم 18. Жазм дойтуш долу дешнаш, хьарфаш, уьш 18 ю, وهي, уьш ю хьуна, لم, вай кхеташ ду, ولما, кхеташ ду вай, وألم, وألما, то же самое, вопросительный ду, ولام الأمر, ولام الأمر والدعاء, то есть ليكتب, ليكتب, то есть пусть он пишет, боху ду иза. والدعاء, то есть и то же самое ду, только и омар деш вац хьо, доьхуш ву хьо Деле, например. ولا في النهي والدعاء, тӀаккха ла боху, например, لا تكتب, то есть дуӀа деш валахь, цхьа ма де олуш валахь. وإن, иннах кхеташ ду вай, إن تذهب أذهب, например. وما, وما, например, ما ننسخ من آية، ما ننسخ، ومن، ومهما, уьш а ду, цара жазм дойту, من يعمل صالحا, например. وإذ، وإذ ما، وإذ ما, то же самое, иза ду. وأي، то есть أي عمل تفعل, ахь хӀун Ӏамал яхь. ومتى, то же самое, وأين، وأيان, то есть когда боху ду и шиъ. وأنى، أنى дукха маьӀнаш ду, как, когда, где, любой. وحيثما, цу и долчу хенахь а жазм дан йиш ю. وكيفما, хӀокхахь а ду, وإذا, إذا ду шуна, хӀокхахь а ду, في الشعر خاصة, къаьсттина байташкахь хуьлу боху, إذا бохуш долу тӀехьа, إذا жазм деш, къаьсттина шиӀрашкахь хуьлу боху. ТӀаккха цхьа шиӀр даг ца йогӀу, цундела Ӏадуьту вай, ну вайн хууш болу ду иза. Так. ХӀокху тоьуьйту вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا